Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akkin seg Tizi Wezzu n wass-agi 22 meɣres 2019, ass-agi n wass n lǧemɛa, d ass ideg i d-tella yiwet, i tikkelt nniḍen, yiwet tmesbanit tameqqrant d akkin di temdint n Tizi Wezzu, d yiwet tmesbanit i d-yekkan d imeyyaten n luluf n leɛbad, des centaines de milliers, ma ahat yewweḍ umelyun, ma ahat kter, ur zmireɣ ad wen-id-iniɣ d acu n leḥsab. Ẓriɣ kan belli aṭas i d-yekkan, mačči d kra, yiwet tikli i d-yellan daki i tlemmast n temdint, tebda-d di Ḥesnawa, tuli-d, ruḥen-d sya u sya, d yiwet tmesbanit neɣ yiwet tikli annect-ilatt, anda i d-kkan wid meqqren, wid meẓẓiyen, d arrac imecṭaḥ, d arrac imeqqranen, d imɣaren, timɣarin, nwala-d vraiment d ayen yessewhamen, imi d-yeqqel wul n leɛbad ar tmurt, imi sɛan diɣenni d acu i bɣan ad t-ṭelben, ẓran d acu i bɣan ad t-ṭelben, ṭalaben ad tbeddel tmurt, le système dégage akken d-qqaren, bɣan akk wid yellan ɣef uqerruy n le système akini i yellan ttprofitin deg-s lweqt ideg wiyiḍ ttneɛtaben, ttɛicen yir tamɛict, tteffɣen i tmurt, neffun iman-nsen s yiman-nsen, ttruḥun di lebḥer, llan wid yettemmaten, llan wid yettɛicen yir tamɛict, imi ahat berra imi rewlen di tmurt dakini, wwḍen ar dihina diɣenni ur teffiɣ ara fell-asen. Llan wid irebḥen dihina, meɛna di berra tmurt, meɛna rrebḥ, ulac am rrebḥ deg uxxam di tmurt-ik. Ihi, tella-d la marche akini, ma tebɣam kan ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer, aṭas n les vidéos i d-newwi, nettheggi-tent-id, llant tid nesɛedda di Kabylie News Télévision, llant tid ara d-twalim diɣenni dakini, ad d-twalim umbeɛd, ad tent-id-nqeddem umbeɛd, ma tebɣam ad tent-twalim. Donc, ma tebɣam ad wen-id-sɛeddiɣ kra n ttṣawer n la marche akini i d-newwi, kra kan akka, d tixfanin, même le direct nwiɣ ur t-xeddmeɣ ara, atan twalam nexdem-it cwiya avec un retard n 10 dqayeq, ɛla xaṭer ur newjid ara bac ad nexdem, ur newjid ara bac ad nexdem le direct akini, nettheggi les vidéos bac ad wen-tent-id-nesɛeddi. Akka tettwalim, tilemẓit-agi tewwi-d drapeau n Meɛtub, anda tenna-d: "On ne négocie pas avec les harkis." Voilà. D waki tebɣa ad t-id-tɛebber. Nemlal-d di la marche akini, nwala Lunis Ayt Mengellat, akka d-yettbin dakini. Aṭas i d-iḥettutin deffir-s bac ad t-walin, bac ad ṭṭfen les photos, ayen umi qqaren les selfies. Aṭas d zdat deffir, tebɛen-t-id kan akkenni, am uglaf i t-ttabaɛen, tiswiɛin yesɛa même la difficulté bac ad yavansi, xaṭer bɣan akk ad bedden yid-s, netta iruḥ-d ad yekki la marche, nwala-t-id, d kra n leḥbab-is, imeddukal-is, i yekkaten amek ad as-id-llin tawwurt bac ad iɛeddi ar zdat. Wakin ihi d Lunis Ayt Mengellat, voilà, i d-yekkan di tikli-agi di temdint n Tizi Wezzu. D akka tettwalim d ilemẓiyen, tilemẓiyin, daki d igerdan, wihina atan taqcict-ina, ad tt-iḥrez Rebbi, d taɛeqquct, ulac la position am tihina wi yuɣalen d amecṭuḥ ad yeddu i la marche. Ad yeddu i la marche akka am takini. Voilà, atan d'ailleurs txeẓẓer-d le regard-ines ar la caméra imi tt-id-ṣewwreɣ. Voilà, aṭas i d-yekkan, nniɣ-awen, s drapeau-at Lezzayer, drapeau n tmaziɣt, Tamazɣa, aṭas i d-yekkan, am akken i d-yiwen, diɣen c'est une personnalité dakini di temdint n Tizi Wezzu. Wikini, tarbaɛt akini, sxelɛen-iyi. Wqɛen-tt dégage, dégage, am mi qqleɣ nniɣ-as, est-ce que nekk i mi d-qqaren, neɣ i le système i mi d-qqaren, aya dégage, dégage. I taggara nnan-d mačči d keččini, d le système, mais tellement ḥman, ḥman ami xelɛeɣ. Nniɣ-asen sxelɛem-iyi, ur ilaq ara temɣar. Voilà. Donc, tikli d ṣṣawra i bɣiɣ ad wen-id-uqmeɣ, d akken d ilemẓiyen ttembaddalen, ttawin taɣect-nni i nettwali tiswiɛin di lestad, akka ten-id-tettwalim, ttembaddalen d yiwet n terbaɛt nniḍen, akken xeddmen akken ilɛaben la JSK akked le public-nsen, ttawin-d taɣect akkin, c'est des jeunes enthousiastes akken qqaren, i d-nemlal deg umkan akkin-i. Donc, d tiki d ttṣawar i bɣiɣ ad awen-tent-id-sekneɣ. Les vidéos rzut ar Kabylie News Télévision, ar Kabylie News Télévision, anda ad d-tafem la chaîne-nneɣ, la chaîne web-nneɣ, imi qqar Kabylie News Télévision, anda ad d-tafem akkit maximum de vidéos, llant tid i nesɛedda yakan tura, llant tid i tteddun ad d-ffɣent akka ciṭuḥ, ṣebret akka ciṭuḥ, ad d-rnunt tiyeḍ, si ar azekka ad d-nernu tiyeḍ, aṭas i d-newwi n ttṣawar n wid i d-yekkan di tikli-agi-nni i d-yellan di temdint n Tizi Uzzu, akken d-llant tikliwin di tmurt n Lezzayer merra, ama di Lezzayer tamaneɣt neɣ la capitale, ama d imekwan nniḍen. Nettmenni kan tikliwin-agi ad d-awint lxir d lehna i tmurt-nneɣ, ad d-awint ayen lɛali, d waki kan i zemreɣ ad t-id-iniɣ tura akkagi ɣef temsalt-agi-nni, balak ad d-nuɣal azekka, ur ẓriɣ ara, ad nwalit amek ara yili, amek ara yili lḥal, ad d-nawi revue de presse. Donc, d waki bɣiɣ ad t-id-awiɣ, ma nuɣal-d kan ar temsalt-nni n Crif Mellal, tamsalt, elle risque de se compliquer, imi mačči kan convoqué-t-id ar la commission de discipline, aṭas n déclarations i d-ixeddem uselway n la FAF, le président de la FAF, Xayreddin Zetchi, anda d-yekkat deg-s s leqseḥ, ur ilaq ara ad t-yexdem, axaṭer llant les instances ad jugent, il n'y a rien à déclarer de plus, ma yella llant les instances ad jugent, d acu ara ternuḍ les déclarations, ur neẓri anda tawi, iban d akken Crif Mellal nwala-t di les déclarations i la presse, belli netta tikkelt akkin-nni ibedd ar yiman-is anda ur yettsemmiḥ ara, wa ad iqabel tilufa akken bɣunt ilint. Yenna-yak netta yesɛa les preuves, yesɛa aṭas n leḥwayeǧ ad tent-id-yini, ad taweḍ même ar la justice. Donc, tura ad nwalit ar wanda mazal tura ilaq la commission-nni de discipline, ilaq ad d-tessufeɣ d acu i tebɣa ad t-id-tini. Umbeɛd, uqbel aya, ilaq ad tesmeḥ i les arbitres, commissaire des matchs akkit. Umbeɛd, dinna ara d-ibin ar wanda ara tessiweḍ, yezmer lḥal tamsalt akkin-nni ad tesseɣḍel, imahat d aselway la FAF, yezmer ad tesseɣḍel ma tkemmel akkagi s ddḥis akkin-nni, xaṭer il y a beaucoup, aṭas n leḥwayeǧ i yezzin ɣer temsalt akkin-nni. Wagi i bɣiɣ ad wen-t-id-iniɣ, ad wen-t-id-awiɣ akkagi s lɛejlan, ad yi-tessurfem, ass-akkin ur ttɛeṭṭileɣ ara yid-wen, aql-aɣ neqqim kan waḥed n 10 dqayeq. Ad ken-id-mlileɣ di tedwilin i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ara d-nheggi akken ilaq, ad d-nuɣal, wa d-nawi ɣef wayakini, ad d-nawi akkit ɣef temsal-akini. Ad ken-ǧǧeɣ d ttṣawrin-a. D acu kan, imahat uqbel ad nruḥ ttṣawar, llant kra les annonces, bɣiɣ ad tent-id-awiɣ. Akka am l'annonce-akini uzekka, azekka ad d-yili yiwen le gala, neɣ une célébration de la Journée internationale des droits de la femme. Ad d-yili, donc, c'est l'association franco-kabyle d'Ivry ara yesselebren la Journée internationale de la femme. Ad d-yili dinna di Fransa, anda, ihi, ad yili, ad yekki deg-s temlilit akkin n ccna, Samir Alger La Blanche, Tafsut akked Murad Nnar. Voilà, donc le 23 mars 2019, à partir de 18 heures, et la salle Saint-Just, 30 rue Saint-Just, Ivry-sur-Seine, métro ligne 7, mairie d'Ivry. Donc, ma tebɣam ad terzum, ad d-temlilem Leqbayel, am kunwi, akked wiyaḍ nniḍen, anda tzemrem ad temlilem, ad tembaddalem tiktiwin dinna gar-awen. D wakini i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, llant kra n les informations, diɣen, petites informations, même nekkni dakini di Tizi Wezzu, llant kra, peut-être, ma tebɣam ad d-nawi d acu d l'agenda uzekka, l'agenda, les activités surtout azekka, donc le 23, surfet-iyi kan ad d-ssaliɣ ttawil akini, parce que aql-i dakini, je manipule tout, kullec deg ufus-iw, kullec deg ufus-iw. Donc, ad nwali kan d acu les activités i yellan azekka dakini, imahat, bon, l'agenda, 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 surfet-iyi dqiqa, ẓẓay cwiya lmikru-inu, axaṭer aṭas i yexdem sakini. Donc, l'agenda ad d-yeqqar belli azekka yella rassemblement les artistes, dagi di tlemmast n temdint n Tizi Wezzu, akken diɣenni, ass n 25 n meɣres akini, ad d-yeɣni yiwet tikli sɣur ixeddamen akk d les retraités, d tiɣri i d-iger l'Union de Wilaya n l'UGTA. Ur neẓri amek ara tɛeddi, ma yella ad nruḥ ad nwali, ad neḥḍer, ad awen-id-nawi kra ttṣawer d wayen yeɛnan ayakini. Donc, yezmer lḥal diɣen ad tili une grève n la fonction publique azekka. Mačči slazekka, slazekka waqila, dimanche ad tili normalement une grève, voilà. D wikini i d isallen i bɣiɣ ad wen-ten-id-awiɣ ass-agi kan akka s lɛejlan, surfet-aɣ, balak xfifit akkagi. On a tenu à marquer l'émission akini, bac ad tili, ad teswulfem, ula d kunwi tzemrem ad d-tekkim deg-s, tzemrem ad d-tessawalem, ad d-tawim awal, ma tebɣam ad t-id-tawim ɣef wayen d-iḍerrun. Ihi, akkagi, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra akini ara d-twalim, ad wen-iniɣ timlilit azekka ma yebɣa Rebbi, ar tufat.